syarat lom geutanyoe bak ikot imum, dan syarat untuk sah ikot imum, geutanyoe ngon teungku imum, ya, bék mukhalafah leubeh daripada dua boh rukun. Nah, jadi bék tinggai geutanyoe likot ngon teungku imum, lewat teungku imum dua boh rukun, adapun leubeh awai geutanyoe ngon teungku imum, yaitu dua boh rukun. Nah, ya, umpama meunyoe teungku imum mantong geubaca Fatihah, geutanyoe ka tasujud keudeh. Ya, nah. Nyan mukhalafah geutanyoe, nyan jeuet keu bateue seumayang. Ha, ya, tanyoe bék mukhalafah ngon teungku imum. Ha, karena tanyoe dalam berjamaah na lhée macam nan ni. Ha, peuet macam. Ha, peuet macam. Yang pertama geukheun dengan mukhalafah. Yang kedua geukheun dengan, bukon, mutabaah. Óh lheueh nyan nyang keulhée geukheun dengan, peue nan nyan, dengan sabak. Ha, sabak nyang mendahului. Óh lheueh nyan makna mukhalafah artinya tinggai geutanyoe ngon teungku imum. Óh lheueh nyan nyang seulanjut jih yaitu mutabaah. Ha, ya, mutabaah. Óh lheueh nyan teuma muwafaqah. Óh lheueh nyan teuma mukhalafah. Óh lheueh nyan nyang keulhée sabak. Ya. Jadi dalam peuet boh keuteuntuan nyan, nyang meurumpok pahala berjamaah geutanyoe apabila mutabaah. Ya. Makna mutabaah putra mengikut. Kiban makna mengikut, setelah teungku imum geupeubuet saboh buet, trok teungku imum bak buet nyan, baru geutanyoe taikuti teungku imum bak buet tersebut. Miseu lagée tapeugah nyan, teungku imum geurukuk. Ya, trok teungku imum jaroe geuh bak pruet krueng teuôt, ka teupat rueng geuh, baru geutanyoe tatreun untuk rukuk. Ya. Teungku imum geuiktidal, geubeudôh teungku imum sami'allahu liman hamidah. Ya, ka cot geudong teungku imum, baru geutanyoe taikuti sami'allahu liman hamidah. Ya, nyang geukheun dengan mutabaah. Ya. Tapi muwafaqah, makna muwafaqah dalam ikut imam, artinya meusigoe. Kiban makna meusigoe, teungku imum Allahu Akbar geurukuk, tanyoe makmum pun Allahu Akbar tarukuk, gohlom seumeuntara teungku imum gohlom trok jaroe geuh bak dua boh buet krueng teuôt. Nah, seandai jih geumat buet krueng teuôt, ka jeuet geumat, artinya ka trok jaroe geuh bak dua boh buet krueng teuôt. Nyan berarti geukheun dengan muwafaqah. Nyan ban lhée macam meunoe. Ya, nyang pertama mukhalafah, nyang kedua muwafaqah, nyang keulhée sabak nyan, nyan ban lhée macam nyan hana pahala berjamaah. Ya. Awai geutanyoe ngon teungku imum hana pahala berjamaah, teulat geutanyoe ngon teungku imum nyang hana trok dua boh rukun meunoe juga hana pahala berjamaah, meusigoe geutanyoe tapeubuet ngon buet teungku imum juga hana pahala berjamaah. Ya. Jadi untuk meurumpok pahala berjamaah geutanyoe harus tajaga buet nyang geupeubuet lé teungku imum nyan beuleubeh awai geuhnyan peubuet, óh lheueh nyan baru tapeubuet geutanyoe. Ha. Trok teungku imum tho bak teumpat sujud, baru tatreun geutanyoe untuk tajak sujud. Ha, lheueh geubeudôh teungku imum ka cot bak geuduek antara dua sujud, baru tabeudôh geutanyoe dari sujud. Ha. Ya. Meunan cit teungku imum geukeumbali lom bak sujud, lheueh trok tho teungku imum bak teumpat sujud, baru geutanyoe tatreun untuk tajak peubuet sujud. Nyang geukheun deungon mutabaah. Ya, meunyoe dalam bahasa tanyoe meuikot. Ya, ka? Tapi meunyoe muwafaqah keunoe artinya meusigoe tabuet teungku imum geutreun bak sujud, tanyoe pih tatreun sujud. Ya, nyan huköm jih makruh dan tanyoe hana meurumpok fadilah berjamaah. Ya. Cuman kon hék cit mantong, ha? Ya, hék mantong. Mana jih? Meunyoe ka tapeubuet beusempurna. Ya, bék tabeuet perbandingan meunoe. Ya, tanyoe na cit gob peubuet dan nyan. Gét tanyoe lah ngon ureuëng laén. Ya, ka? Tanyoe na seumayang gob, wak jalan keudroe. Ya, gét tanyoe. Tapi nyang peureulée tanyoe peue? Meunyoe ka tapeubuet nyan beujeuet geubuet. Ya, bék tabeuet perbandingan ngon ureuëng hana peubuet. Ya, dah. Ya, tabeuet perbandingan ureuëng hana peubuet, ka troh dum meunasah, mantong ka gét tanyoe. Ha, gob wak-wak beujalan di teungoh maghrib. Tanyoe keunan cit tajak ié meulasah meusigoe, ka? Nyang gét that tanyoe. Ya, na, tapi bék ngon nyan tabeuet perbandingan. Nyoe meunyoe ka tapeubuet, nyan buet nyan beusempurna. Ha, karena apabila tapeubuet hana sempurna, nyan buet nyan tanyoe meunyoe wajéb miseue, hana glah tilom ngon wajéb, meunyoe miseue jih buet sunat, sama deungon tanyoe hana pahala sunat nyan. Ya. Jadi, wajéb ban tapeubuet beuseumpurna. Jadi, geutanyoe peugah nyan, nyoe tapelajari mengenai dengan tata cara berjamaah nyoe, karena nyoe ata nyang sering geutanyoe kerjakan. Ya, kan, tajak masjid, jak meunasah, beurangkat lewat tajak, ya, bantuk bunoe hana meurumpok pahala. Ya, jadi, payah tapelajari dengan yang sebenarnya. Ya, ka tarajih geutanyoe peugah bunoe, tanyoe ngon Teungku Imum beumeuikot. Ya, beumeuikot. Makna meuikot, ka lheueh geupeubuet nyan lé Teungku Imum, baru tanyoe tatamong lam buet nyan. Ha, dan tanyoe meujiji, ya, tapi teungoh lom jeuet, ha, makna deungon peuduek jaroe, itu tasujud tarukuk, tanyoe peuduek jaroe bak buet krueng teuôt. Ya, bék leupah keunoe bak tuleueng gasien gitu. Adapun hana troh meuti jih bak buet krueng teuôt, nyan huköm jih makruh. Nah, ka? Jadi, peuduek jaroe tanyoe bak buet krueng teuôt. Nah, dan watée tapeuduek jaroe nyan, jaroe teuk, aneuk jaroe beumeuhadab u arah kiblat. Ha, ka bék meunan tapeuduek nyan. Ha, ka meunan tapeuduek jaroe. Di beumeuarah u, bukan beumeuhadab u arah kiblat. Ya. Dan tapeuduek nyan beumumat. Ha, beumumat bak buet krueng teuôt. Ha, bék mumat keudeh bak tuleueng gasien. Ha, meunyoe tarukuk tanyoe tapeuduek jaroe keudeh bak tuleueng gasien, sama dengan rueng teuh hana cét, hana beukeuh, hana seujajar lé, ka miyueb meunan. Nyan tanyoe ka leupah daripada kadar sujud, nyan huköm jih makruh. Hana troh kadar sujud meusé jih cét ulée teuh, nyan juga huköm jih makruh. Artinya, nyan kon menyangkut dengan jamaah, khusus nyan menyangkut dengan sembahyang. Yang menyangkut dengan sembahyang berarti hana meurumpok pahala sembahyang, yang menyangkut dengan jamaah sama dengan hana meurumpok pahala jamaah. Ya. Jadi, kiban cit, peuduek jaroe watée tarukuk bak buet krueng teuôt, kemudian watée tabeudôh sunat mengangkat tangan, ya, óh lheueh nyan jaroe tapeutrön lom keudeh bak sot, ya, bék tapeuet jaroe watée baca, mungkin, bak i'tidal, ya. Ha, di bék beuet jaroe, talé ta i'tidal, bék beuet jaroe, ya, watée tabaca daripada zikir i'tidal. Ya. Kiban cit, bi sami'allahu liman hamidah, ya, tapeutrön keudeh, ataupun tapeuduek keunoe lom bak dada, jeuet cit. Ya. Bi sami'allahu liman hamidah. Ha, tapeuduek lom keunoe bak dada. Jeuet. Ya, ka? Tapi takot tuwoe teuntu. Ha, tu sami'allahu liman hamidah, tapeuduek keunoe. Oh, watée taneuk sujud, meuragu teuk. Nyoe peue rukuk, peue sujud. Na jaroe bak dada, ha? Ya, ya, jadi nyan meunurot biasa. Ya. Nyoe ka biasa lagée nyan, lagée nyan. Jadi, hana jeuet keu ragu tuli, ha? Tapi nyang biasa nyoe tapeuleueh di miyueb-miyueb, talepaskan jaroe, ka keuh talepaskan laju lagée nyan. Ya, pokok jih nyang bék beuet jaroe watée lheueh rukuk nyan. Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu, nyan hana beuet jaroe nyan. Ha. Ka nyan, jadi nyang keuh nyang peureulée tapeugah keunoe, geutanyoe ngon Teungku Imum beumutabaah, artinya bék geutanyoe tadahului Teungku Imum dan bék geutanyoe tatinggai droe teuh daripada Teungku Imum. Nah, ka. Namun demikian, ya, na cit geutanyoe nyang geuyue mukhalafah. Nah, makna mukhalafah, na cit geutanyoe nyang han geubi ikot ilée Teungku Imum, geuyue peutinggai droe di likot. Nah, pat nyang geuyue lagée nyan, yaitu untuk menyempurnakan yang wajib. Nah, di antaranya yaitu untuk menyempurnakan membaca Fatihah. Nah, tanyoe tatamong lam seumayang sigoe ngon imum takbiratul ihram. Kemudian geutanyoe hana harôh tabaca Fatihah laju, tabaca doa iftitah lé. Ha, lé Teungku Imum kadang geubaca laju doa, geubaca laju Fatihah. Tinggai tanyoe barô dan geubaca Fatihah, Teungku Imum ka geurukuk. Ya. Nyan geutanyoe makmum bagi, nyan geutanyoe makmum wajib mukhalafah deungon Teungku Imum. Artinya apa? Wajib geutanyoe tatinggai droe teuh untuk tabaca Fatihah. Nah, hanjeuet tarukuk laju, wajib tatinggai droe teuh untuk tabaca Fatihah nyang sempurna. Ha, karena tanyoe bunoe kon ureuëng masbuk. Ha, meunyoe ureuëng masbuk, ubé meurumpok baca mantong geubaca. Tapi geutanyoe bunoe tatamong lam seumayang meusigoe ngon imum, sehingga geutanyoe ka tameulalé ngon baca-baca sunat bunoe, hana tateumé baca Fatihah. Nyan geutanyoe wajib tamukhalafah ngon Teungku Imum, tapeutinggai droe di likot, Bah Teungku Imum geurukuk, ya, bah Teungku Imum geuiktidal, bah Teungku Imum keudeh ka geusujud, ya, bah Teungku Imum ka geuduek antara dua sujud, Teungku Imum ka geuduek sigoe teuk, geutanyoe mantong tabaca Fatihah. Tajaga mantong, bék geubeudôh Teungku Imum dari sujud nyang keudua. Ya. Meunyoe Teungku Imum ka geubeudôh daripada sujud nyang keudua, geutanyoe mantong tabaca Fatihah. Nyan geutanyoe hanjeuet lé talanjutkan lagée buet droe watée artinya tarukuk, iktidal dan tasujud, kiban cit preh Teungku Imum bak dong nyan jih mantong, sama dengan geutanyoe dong keumbali untuk lanjut keu rakaat nyang seulanjutnya. Sama dengan rakaat nyang peurtama geutanyoe ka gagal. Ya, artinya hana meurumpok rakaat peurtama dan geutanyoe jinoe talanjutkan keu rakaat nyang seulanjut jih, sama dengan lheueh saleuem Teungku Imum teuk tamah saboh rakaat. Ha, ka? Nyan meunyoe Teungku Imum ka trok bak rukun nyang keulhée, geutanyoe mantong bak rukun di likot idéh. Ya. Mantong deungon tabaca Fatihah, seumantara Teungku Imum ka geusujud nyang keudua, ka geubeudôh dari sujud nyang keudua, sama dengan tanyoe ngon Teungku Imum ka jiôh lhée boh rukun nyang panyang. Ya, apabila geutanyoe ka meulhieng ngon Teungku Imum lhée boh rukun nyang panyang nyang lagée nyan, nyan geutanyoe wajéb meungikuti lagée nyang geupeubuet lé imum, hanjeuet lé tapeubuet lagée teurtib seumbahyang droe. Nah. Jadi, Abi kan masbuk, Abi kan. Jadi, dia dah ikut macam tahiyat tadi. Dia nak kira ikut imum. Ikut imum geukira. Ya, geukira ikut imum geukira, tetapi tanyoe hana meurumpok rakaat. Hana si tanyoe. Ya, tanyoe ka taduek ngon Teungku Imum tabaca tasyahud, nyan sama dengan tanyoe gohlom na meusaboh rakaat. Ya. Nyan hana kira. Ya. Berarti meunyoe geutamah meusti jih dua boh rakaat teuk keudeh ukeue, seumantara gobnyan geurumpok Teungku Imum idéh bunoe bak tasyahud, nyan sama dengan hana sempurna rakaat. Geutanyoe meunyoe untuk meurumpok rakaat, beutarumpok Teungku Imum bak rukuk. Ya, ya. Meunyoe tarumpok Teungku Imum bak rukuk, artinya tateumé rukuk, geutanyoe sigoe ngon Teungku Imum hinan bak rukuk nyan, deungon keuteuntuan jih meurumpok tumakninah, artinya piôh siat geutanyoe, keumudian baru geubeudôh Teungku Imum iktidal, nyan geutanyoe ka meurumpok rakaat. Nah, tapi seulaén daripada meurumpok Teungku Imum bak rukuk nyang tateumé tumakninah, nyan geutanyoe hana meurumpok rakaat. Begitu Teungku Imum ka geubeudôh untuk iktidal. Sami'allahu liman hamidah, nyoe tatakbir. Allahu Akbar, inan bak iktidal Teungku Imum. Geutreun Teungku Imum keudeh bak sujud, ka tatreun geutanyoe. Ya, nyan sama dengan geutanyoe hana meurumpok rakaat nyan. Ya, ha? Pakon hana meurumpok? Karena kon tarumpok Teungku Imum bak rukuk. Ya, jadi nyang geupeugah meurumpok rakaat geutanyoe apabila tarumpok ikot imum bak rukuk dan geutanyoe beutateumé tumakninah ngon Teungku Imum bak rukuk nyan. Arti jih peue? Bék Teungku Imum geurukuk, geutanyoe tatreun bak rukuk, gohlom sempurna trok jaroe geutanyoe bak buet krueng teuôt untuk tarukuk, Teungku Imum ka geubeudôh untuk iktidal. Ya, nyan berarti geutanyoe hana meurumpok tumakninah ngon Teungku Imum bak rukuk nyan, sama dengan hana meurumpok rakaat. Ya. Ha? Hana meurumpok rakaat. Ha. Jadi pat cit baru meurumpok rakaat geutanyoe, beutateumé Teungku Imum, artinya beutateumé rukuk geutanyoe bunoe sigoe ngon Teungku Imum, dan ukuran jih beuna kadar tumakninah. Kiban beuna kadar tumakninah nyan, kadar seungab geutanyoe bunoe. Pada udah Allahu Akbar. Ya, teumé seungab siat, nyan ka meurumpok tumakninah. Ya. Ya. Meunyoe hana tarumpok tumakninah sama dengan hana meurumpok rakaat. Ya. Ka. Cuman nyang jeuet keu masalah bacut, ya, meunyoe Teungku Imum hana paih geukheun intiqalat. Kiban makna hana paih intiqalat, meunyoe Teungku Imum baru geukheun sami'allahu liman hamidah ka lheueh geudong. Ha, ka lheueh geudong keudeh baru geukheun sami'allahu liman hamidah. Tanyoe makmum bunoe ka tarukuk. Nyang tapike tanyoe Teungku Imum mantong bak rukuk. Tapi Teungku Imum ka geudong hari, geutanyoe baru trok di keudeh bak rukuk. Baru geukheun sami'allahu liman hamidah Teungku Imum. Nyan geutanyoe hana meurumpok rakaat. Tapi hana tateupeue lagi. Ha, meunan. Hana tateupeue dia Teungku Imum ka geubeudôh, nyang yakin dia Teungku Imum mantong bak rukuk. Nyan baki, ka keuh dia. Ya, di mana ka keuh seumbahyang nyan dia teutap hana sempurna rakaat, tetapi tanyoe seumbahyang nyan hana geutuntut teungoh uroe akhirat. Ya, meunyoe tanda jih hana tateupeue keuadaan geutanyoe rukuk bunoe, Teungku Imum ka geubeudôh. Ya, tapike si mantong dia. Ha, jeuet Teungku Imum pun beupah lah geutanyoe. Ha, mana beupah? Beupah takbir nyan untuk berpindah dari satu tempat kepada tempat yang lain. Nyan mulai geugrak droe geuh keuneuk berpindah, hinan geumulai takbir, trok bak tempat nyang tujuan berpindah, habéh takbir. Ha, keu rukuk. Allahu Akbar. Bar beutrok jaroe bak bukon duek. Sami'allahu liman hamidah. Hamidah nyan beutrok bak bukon beukacet deuh. Nah, ulôn Allahu Akbar. Bar beukatrok, bukon trok, dhoe geuh bak teumpat sujud, beuhabéh bar. Ya, jadi bèk siteungoh-siteungoh. Ha, bèk sami'allahu liman hamidah, baru tikai kemudian. Adapun kali geudong, sami'allahu liman hamidah, ya. Nyan bèk lagèe nyan, Teungku Imum. Ha, wajib beulagèe aturan droe, ya, gerak, mulai bergerak, hinan mulai geucapkan daripada takbir, karena nan pih mantong takbir intikalat. Peue makna intikalat? Takbir berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Ha, di zikir jih tabaca takbir. Allahu Akbar. Ha, sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ha, artinya habéh zikir takbir tanyoe, artinya sempurna tanyoe trok bak tempat sujud. Ha, ya. Ya, mungkin inan deungon, ha, insya Allah. Ha, le mantong nyang peureulèe tasampaikan mengenai dengan kebiasaan nyang bak berjamaah. Ya, nyoe untuk minggu ke, hana, ya. Ya. Ayat-ayat sujud. Ya, sujud tilawah. Ya. Ya, meunyoe untuk tanyoe dah kheun ju subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya. Pakon tapeugah untuk tanyoe, karena meunyoe tapeugah doa nyang lagèe bukon zikir droe, ka keuh hana teumé sujud tanyoe. Beujeuet, hanjeuet doa. Jadi bèk tapike keu doa nyan, karena nyang penting bunoe tanyoe beuna ikot imum dan tabaca, jeuet tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya, nah, ha? Ya. Ha, mungkin minggu ke kadang malam uroe raya ataupun cit malam lheueh uroe raya, ha, di ka ke mungkin minggu ke ada mungkin dah yub siat, ha, insya Allah minggu selanjutnya mungkin nyan teuk, ya, tasambung kembali insya Allah. Ha, dan Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.